Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakaraitaka na noda iliuliu ni matanitu, Voreqe Bainimarama, vei ira na dauteidovu mai Seaqaqa, ni sega ni dodonu me ra leqataka na veiveisau ka na vakayacori ena lawa ena matabose ni suka ena noda vanua, se na Sugar Industry Bill kei na Sugar Cane Growers Fund Amendment Bill. Sivi ni 100 na dauteidovu era tiko ena bose nikua kei na noda iliuliu ni matanitu ka vakayacori ena Seaqaqa Community Hall mai Labasa. Vakaraitaka o Bainimarama ni sega ni dodonu me ra vakarorogo na dauteidovu vei ira na daunipolitiki, ni oqo ena sega ni vukei ira. E kerea na komiti ni Public Accounts me na vakamatatataki na veisasaga kece vakabisinisi ka taukena na matanitu. Kaya o David Koletagane, na vunivola tudei ni Public Enterprise, ena nona vakatutu e vakamacalataka na tikina oqo ena matabose duidui e qarava. Tukuna na chairman ni PAC o Ashneel Sudhakar ni marautaka na veisau e sa vakadavora na ministry ka veisautaka na kena saumi na tubu ka laki yacova e 3 na milioni na dola ena 2007. Ratou tiko rawa ena lewe ni komiti oqo ka wili kina o Ratu Suliano Matanitobua kei Aseri Radrodro. Vakatututaka na soqosoqo vakapolitiki na SODELPA ki na komiti ni palimedi me vakayacora eso na veisau ena veidigidigi ni 2018. Oqo tale ga imatai ni gauna me vakaitavi kina na nodratou liuliu vou, Sitiveni Rabuka. Liutaka o Rabuka e dua na bose ena kena vakatarogi na veika me baleta na veidigidigi sa oti. Kuria na SODELPA ni dodonu me vakadonui na kena vakayacori na veidigidigi mai oqo ena loma ni dua ga na siga. Ki na qito, nanamaki na noda gone yalewa Sisilia Sevula me na rawata na gauna e 11.8 na sekodi ena cici ni 100 na mita ena Olympic Games ena vula mai oqo. Vakaraitaka o Sevula ni cakacaka sara tiko vakaukauwa me na rawata na gauna oqo. Ena biubiu tiko na noda matatimi ni athletics ki Rio ena Vakaraubuka mai oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Rawa ni o na rogoca na ikuri ni itukutuku oqo ena Bula FM kei na Radio Fiji One, na domo i Viti. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.